Mamawa wabwino amalawi kwina kulikonse kumene muli. Dzina langa ndine Comrade Redson Munlo, mtsogoleri wa Mass Movement for Economic Revolution. Mamawa pano ndabwera ndi nkhani imodzi imene ndikufuna kuti dziko lidziwe komanso anthu aku Mwanza, Neno, Thambani muidziwe. A Roads Authority atulutsa ndandanda umene akufuna ma service providers, ma contractors, komanso ma consultants kuti apange bidi. Nde mwa list yawo imene atulutsa, mmodzi mwa misewu imene aitulutsa kunena kuti ipangidwe feasibility study ndi Mwanza, Thambani, Chapananga, Chikwawa. Choti dabwitsa ife ndi chonena kuti feasibility study mupanga kangati ya msewu wa Mwanza, Thambani, Chapananga, Chikwawa. Ngati sindikuiwala feasibility study munapanga kale, mukuti feasibility study ya design. Zikutimvetsa chisoni kwambiri mmene anthu mukugwirira ntchito, andi tikudziwa kuti izi mapanga chifukwa mwamva kunena kuti anthu aku Mwanza tamba kupanga phokoso ndipo tikufuna kukatseka boda. Andi chichi musaone ngati kunena kuti chitiletsa maganizo amene tili nawo okatseka boda, chifukwa this is just paperwork. Chimene tikufuna ifeyo si paperwork. Tikudziwa paperwork inapangidwa kale, feasibility study inapangika kale, ndipo budget parliament idapangika. Mwina mukadatuza kuti mukupanga adjust mwina ndalama ma budgets chifukwa chonena kuti mwina poti ndalama yako, koma mukati feasibility study kwa ifeyo anthu aku Mwanza ndi chipongwe ndi mwano kwambiri. Pambali ponena kuti tikulandira chimene chichi mong'ung'udza, sikuti tikukondwera yayi. And tikudziwa kuti this is a campaign ploy and this is a campaign gimmick. Ndicho linga choti mutikazikitse pansi chifukwa tanena kuti tikatseka boda. Nkhani yokatseka boda musakayikire. Mademo tipanga ndipo tikuuzani, tikuchenjezani ndi tsiku lomwe limene tikukatseka Mwanza boda. Ndalama zake tikalandira toka. AMRA mwakhala mukulankhula chipongwe kunena kuti ife aku Mwanza simumatipangira corporate social responsibility chifukwa chakuti sitipanga demand. Inu zonena kuti mumagwira ntchito, mumapanga business, nkumatolera ndalama ku Mwanza kwathu simadziwa. Muchitofuna kuti ife tipange demand, corporate social responsibility. Don't you know you are corporate social responsibility imene maina kuti mutipangira anthu aku Mwanza? Mukamala nkhula kuti ife sitimapanga demand, mukutanthauza chani? Pambali poti talandira kuti mwatulutsa chipepala chanucho, we are not convinced, ndipo we are not satisfied. Chifukwa nkhani imene tikudandala pano siya Mwanza Thambani road yoka. Kodi mukaliza kuti mukatero mutika chinthu kamwe ife nkukhala chete. Ayi, tikufuna chitukuko cha ku Mwanza ndi Neno. Chifukwa Mwanza ndi Neno ndi nkhope ya dziko la Malawi. Alendo akamalowa muno choyambilira kuona amaona Mwanza. Alendo athu mwadzidzidzi adwala pa boda, chipatala choyamba kupitapo pamakhala pa Mwanza asadambe kupangidwa rifa muzipatala zina zikuluzikulu. What do we have pa Mwanza? Palibe ngakhale oxygen. Pa Mwanza palibe ngakhale mankhwala. Pa Mwanza palibe ngakhale x-ray. Chipatala cha pa Mwanza si chipatala chaching'ono, ndi chipatala chachikulu. Chimene by now molingana ndi ntchito zimene chipatala chimene chimagwira ili referral hospital. Chifukwa anzathu aku Mozambique kudzobwe uko amabwera kudzathandizikira chipatala chomwe chichi. Abale wathu akamachokera ku South Africa, ku Botswana, Namibia, mwangozi amwalira munjira, ena ayambira kudwala munjira
chipatala choyamba kwa yang'ana anthu amene aja chimakhala cha Mwanza. But what did we have pa chipatala cha Mwanza? Nothing. Look at the road. Mmene mumayenda kuti mukatenge ndalama zathu pa Mwanza. Womvetsa chisoni. Look at the structures za kwa DC. Zomvetsa chisoni. Kwa education. Zomvetsa chisoni. Kwa agriculture. Tikunena kuti panopo we are demanding our rights. Ngati inuyo mwakhala mukuona ngati kuti anthu aku Mwanza ndife anthu opepera, panopo tikokana zinthu. Izozo nde muzidziwiretu. Ndipo ife sitikukwanitsidwa mpang'ono pomwe. Kungokhala ndi chipepala, ife mugaza kuti tikhala chete. Ayi, pulani yokatseka Mwanza border it's head on. Ife yonso ngakhale pano tukuti tikufuna tilowerere ngakhale process yosankha contractor otakamangeyo. Musayerekeze kusankha contractor nyambali zanunso zotakapange nsewu 2 days wamba kusweka. Chibwana chimene chonse tikupanga. Tikufuna contractor amene akamange nsewu wa Mwanza, Thambani, Chapananga, Chikwawa. Akhale ma contractor niyeni ngati achina moto injelo. Andi nsewu wake malimbedwe wake ukakhale wofanana wochokera ku Blantyre kukafika ku Mwanza. Ndi nsewu wonena kuti ukulumikidza district ndi district. Tikatero sitikulekera pompo. Tikufuna nsewu wa pamichiru wakafika ku Majete mpaka kulengwe. Upangidwenso tala. We are demanding this. We are not even asking you. We are not even requesting you. We are demanding this. It's our matibela ndalama kuyambira kale pa Mwanza border kufika pano ife situpindula china chilichonse. Ndipo panopo chitukuko cha ku Mwanza and Neno tipangira makhumfu kuti inu mutipangira andisuru kunyengerera. Ife sitivutika nanu. Tikudziwa pokugwirani kale. Ife sitivutika nanu. We have the bargain. Ife sitivutika nanu tikudziwa pokugwirani. Tikudziwa pokugwirani. Mwanza border ndi ina mama border imene imatulutsa imapanga ndalama zochuluka kwambiri. Zimene mwana imatolera dziko muno. Ndiye fepo kugwirani tikudziwani tsiku limene tukatseka border amayi ndi abambo. A president kumene muliko. Boma lanu nduna zanu kumene kuliko. Kaya mukuti ma MP kumene muliko. Ndikufuna ndikutsimikizireni. Ndikufuna ndikutsimikizireni. Tsiku limenelo china chilichonse chidzayima. Chifukwa tidzatseka kuntunda, tidzatseka kumunsi. Palibe galimoto tidzalole kulowa, palibe galimoto imene tidzayilole kutuluka. Sitidzalola yemwala kukagwira ntchito, sitidzalola immigration kukagwira ntchito. Kumene kuti tidzakacheza ndi asilikali olondera dziko lino. Pa border apo anu aka border ndi asilikali apolisi siti kwafunako. Tikakhala ndi asilikali army fund anu aka border. Ndi amene tikudziwa kuti ndi amene angathoka teteza moyo wathu ndikumvetsetsa zimene ife tikulilira. Situpitiro chifamba ndi straight forward. Tikufuna ife ndi chitukuko cha ku Mwanza ndi Neno. Ndiye tikufunanso nsewu wa Neno. Upangidwe. Kuyambira patsangano kukafika ku Neno Tanofu. Osatiso upangidwe mwa nyambali zimene mukupangazo. Ayi, nsewu umenewo tufuna upangidwe ukhale nsewu olimba. Zibwana zanu ifeyo siti kupanga anthu aku Mwanza ndi Neno posachedwa apa. Tikhala tikulengeza tsiku la mademo limene ifeyo Mwanza border dzakhala stand still. Dziko la Malawi silidzatolera ndalama pa Mwanza border tsiku limene lolo. Ndipo silidzakhala tsiku limodzi. Mukapanda kutitenga bwino tidzakhala mpaka 2 weeks. Kupeza wa MLA kubula, kupeza wa mukutika ya immigration kubula, sikudzapeza mwina sote zathamangitseratu Mwanzako sadzakhala kosi. Boda ije tidzikapanga manijiroka. Zibwana ife siti kupanga nawo, tikuti izizi mwapangazi, ifesu kuti tukondwela nazo, kuti we need more than just a paperwork. Tukufuna ntchito ya nsewu wa Mwanza Thambani iyambe posachedwa apa. Ntchito ya nsewu wa Mchiru kukafika ku Majete mpaka kulengwe uyambe posachedwa. Tikufuna nsewu wa Neno kukafika ku Nchewu kutsangano umalizike uthe
situfunanso za ndale zoti mukangotenga dzinthu ndikukangoyika kumeneko nkumangokhala osapanga ihayi chibwana chimenecho situpangana zimenezo mudzichita kwina chibwana chimenecho mudzichita kwina sitikufunanso kuti mungotenga dzimabobojani zanu kadzichani kukangosiya kumwanza mati mupanga nsewu chibwana chimenecho sitikupanga nawo tikufuna nsewu uyambe msangamsanga misewu yathu imalizidwe zitukuko zikuluzikulu road infrastructure ziyambe ma building infrastructures we need ku agriculture ku health kumene kuli kuchipatala kwa DC ku education kukhale ma building enieni wooneka kunena kuti kuku ndi kumwanza ndipo ndi kuboda timatolera ndalama. We need the face of Malawi to look as good as as Lilongwe. Mina so beyond ndi kumene mukutolera ndalama zochuluka kumwanza. Sitingalole kuti ifeyo tingokhala makaso anu tidzingokulimirani nkumaba ndalama zathu kumaka mangira manyumba tidzimba 30 billion yabedwa uku iya 100 and chakuti billion yatengedwa uku iya chaku ije ni 750 million akagole yapita kubuchare chibwana chimenecho situpanga nawo chibwana chimenecho sitikupanga nawo not anthu akumwanza ndi Neno alero ngati mmapanga zimene zija ndazi gogo wathu ndi makolo wathu zathira pompo kuyambira lero pita tsogolo chibwana chimenecho chithiratu ife sitikulimbana nanu tikudziwa pamene tingakugwireni. We know the battle imene tingagwire feyo ndi battle limodzi pa kukoka tukatseka Mwanza board game down basi palibe zongani yoti tidzikambirana pano. Tufuna chitukuko kumwanza ndipo tufuna kumwanza kutukuke tufuna mnthu akumwanza akhale ndi makobidi akhale wolemera. We need economic activities more and more in Mwanza and Neno. Full stop. Nkhani imene sitikukwambirana ndi munthu sinkhaniso yoti tidzikapita pa round table discussion ayi tikufuna chitukuko chiyambe kuoneka osati kuti muganize kuti mukanena mukalengeza kansewu kathambani muganize kuti achina Redson Munlo akhala chete ndezi bwana atu zimene we fight. Ndipo majeni athu amene tikupanga pano opo mademo amene ndikuti kukakwitima kumwanza ndipo apolisi musakayelekezi kuti panga atakidala andi mukundidziwa amene ndimapangira zinthu zanga andi kumene kuti kapita more than ready andi mukakonzekenso nanuso father wazi tikathamangitsa nako tati tikufuna amene tikakhale nawo kumene kwakuti kamakapanga mbindikiro pa Mwanza border anu ake amaboda dziko muno ndi asilikali tikufuna army polisi ayi apolisi ife amene tikwakhulupirira kuti angatithandize ndikutimvetsetsa kulira kwathu nda army apolisi ayi chifukwa polisi magwira ntchito chipani izozo ndiye tikuzire ntuni nkhani ya kumwanza mademo ali on sitikusintha tikufuna chitukuko zoti chitukuko chomati pakaife supu pakamwe chibwana ayi zoti somukati pangire nsewu woti 2 days ukambe kusweka ayi contract musalekeze kubweretsa mbwerera kumene kuchi musalekeze kubweretsa mbwerera kumene tidzachita kuthamangitsa ndidze kwanje contractor anditi mazitha zimene zanthu akumwanza ngati sibatidziwa tidzachita kuthamangitsa ndidze kwanje contractor anthu akumwanza tilibe masewere tikafuna kupanga zinthu timachita ulemu pa amene afuna amene afuna timpatse ulemu ngendi fa mwano kwa amene afuna mwano tikuze nthu nde ifeyo taona chipepala chanucho chimene mwatulutsacho sitikudana nacho chungo tedabwitsa nchote ife mupanga mafeasibility angati anse wathambani Mwanza thambani chapananga chikwawo. We are even surprised chifukwa ife tikudziwa kunena kuti nsewu umene ujona ayamba nthawi ya DPP lero mukapanga feasibility study yachani kangati nsewu umene ujangati sukuyamba chaka chinocho I'm telling you mbona nawo nyekwe ife tukatsaka border basi sikuti ndikhaniwa kambira MRA tikathamangitsa MRA immigration tukathamangitsa sakapezekako andasakelekeze kuchita makani foti kozo kachita chine chili chonse chimene ndife anthu okwiya anthu akumwanza tatopa ndi kugwiritsidwa ntchito ngati makondo. Ifeyo MP amene asadzayerekeze kupezeka pa mavijiru ndi mademo athu mfumu imene sadzapezeke pa mavijiru ndi mademo athu mudzamva kuti tathamangitsa toka andi tidzampatsa maliyaka ndi MP
ma constituency onse 4 sadzapezeka. Mwanza West sadzapezeka, Mwanza Central sadzapezeka, Nenu South sadzapezeka, Nenu North sadzapezeka. Nkhani iyi ndi atonse ma MP mukhale patsogolo, mafumu mukhale patsogolo. Ife situpangira zimenezi on personal ujeni ayi. Tikufuna chitukuko ku Mwanza. Ma MP nonse amene muli ku Mwanza ndi Nenu mukhale patsogolo to advance this agenda kuti Mwanza ndi Nenu itukuke. Mukayamba ndinu ma MP kuti bwezeretsa mbuyo chitukuko cha dera lathu tichita kuthamangitsani nthawi isanakwana. Mukayamba ndinu mafumu kubwezeretsa chitukuko mdera lathu tikuthamangitsani tokha. Kodi mukabati mafumu tu makhala mafumu chifukwa cha ife? Ndinu mafumu chifukwa chakuti muli ndi anthu ifeyo. Ngati mukuchita zinthu zofuna inu osati zochita ife, ifeyo mafumu tithana nanu. Mfumu imakhale modzi anthu amakhala mbiri. Pano sitikusekerera ayi. Aliyense amene ayerekeze kuchita zosiyana ndi zimene ife tikufuna ndi ndani wa chitukuko cha ku Mwanza ndi Nenu tithana naye. Zikoma kwambiri amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, abale anga aku Mwanza ndi Nenu. Mulungu akakudalitseni, tikhulupirireni. Tangolankhula 2 weeks ayamba kale kubweretsa mafilimu awo, but we are not satisfied. Tikufuna ife ndi chitukuko chooneka osati za papepala ya. Zikoma kwambiri, Mulungu akakudalitseni, tsiku labwino.